Evet efendim, 8'de Sağlık programımız tüm hızıyla devam ediyor. Bugünkü konuğumuz diş hekimi Zuhal Oygur. Hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. bulduk. Merhabalar, hoş bulduk tekrar. Her zaman olduğu gibi yüksek bir enerjiyle stüdyomuzdasınız. Teşekkür ederim. Sizlerin de enerjiniz çok yüksek. O yüzden buraya Karşılıklı gelmekten değil mi hocam? Bizim mutluyum. hep yüksek zaten. Evet, Geçen her hafta zaman yoktu böyle. partnerim. Ben çok burada yalnız kaldım. Bugün o yüzden yüzüm böyle çok gülüyor. Ne güzel. Yani. Nasılsınız? Keyifler yerinde? Yerinde, teşekkür ederiz. Gayet iyiyiz. İşte yoğun kliniklerden fırsat bulunca geldik. Sizlerle biraz İyi ki de zaman geldiniz. Ayaklarınıza geçirelim sağlık. Tabii hekimlik pratiğinde görüntüleme yöntemleri çok önemli. Evet. Bizim hani hem tıp alanında hem diş hekimliği alanında. Çünkü bir şeyleri tespit etmek için öncesinde çoğu zaman görüntüleme istiyoruz. Tabii gelişen teknolojiyle beraber bu imkanlar artık elimizin altında. Ve ülkemizde sıklıkla kullanıyoruz. Evet. Biraz görüntüleme yöntemlerinden bahsedelim istiyorum ben. Diş hekimliğinde özellikle hangi yöntemleri kullanıyoruz? Özellikle radyolojik görüntülemeler açısından en eski bildiğimiz bir periapikal röntgenlerimiz var. Sadece diş ve çevresini gösteren bir tek dişte ya da belki ikinci dişi de içine alarak biz sadece küçük bir aparatıyla çekilen bir röntgenimiz var. Buna sanırım birçok hasta artık biliyordur. Çok çok eski. Şimdi biraz daha bu sistem dijitale kaydığı için işte RVG gibi sistemlerde direkt ekran üzerinde görüntü alabiliyoruz. Onun dışında bir panoramik röntgenimiz var. Bunu daha çok implant hastaları artık tecrübe etti. 360 derece çene etrafında dönen ve onu 2 boyutlu bir ortama yansıtan bir görüntüleme yöntemimiz var. Son yıllarda çok daha sık kullanır hale geldik. Bütün dişlerin birbiriyle ilişkisi, alt üst çenenin birbiriyle ilişkisi, kemiğin durumu, anatomik yapıların durumunu panoramik röntgenlerde çok net, ayrıntılı görebiliyoruz. Burada işte 20 yaş dişlerinin çekiminde ya da implant planlamasında kemiğin durumunu görebilmek için, yeni başlayan çürükleri görebilmek için ya da daha önce yaptığınız tedavilerin durumunu, restorasyonları, dişlerin köklerinde herhangi bir problem var mı? Onları görebilmek için alıyoruz. Panoramik röntgenlerimiz çok yaygın ama bir de tomografimiz artık devreye girdi. O da son birkaç yıldır yaygınlaştı. Gene o da implant hastalarının daha çok tercih ettiği bir şey, görüntüleme şekli. Yani implant hastaları için tercih ettiğimiz bir görüntüleme sistemi. Şimdi normalde panoramik röntgende 2 boyutlu aldık görüntümüzü ama tomografide ise dişlerin ön arka, kemiğin ön arka pozisyonunu kesit kesit alabilmek için o belli birçok kesitlere ayrılmış şekilde kemiğin yani 3. boyutunu da görebilmeye ihtiyacımız var. Çünkü 2 boyutta sadece yüksekliğini algılayabiliyoruz. Biraz işte pratiğimiz iyiyse kalınlığını işte ağız içi muayenede görebiliyoruz. Ama bazen kemik şekil değiştirebiliyor ya da işte kalın başlıyor aşağıya doğru böyle işte daha derine doğru incelebiliyor. İşte büyük kistler olabiliyor. O kistleri görebilmek için, derinliğini görebilmek için tomografiden faydalanıyoruz ve tomografinin bir esprisi de direkt olarak hangi bölgeye müdahale edeceksek onu en net ve kesin bir şekilde planlayabiliyoruz. Yapacağımız işlemi biraz daha başlamadan tasarlamış olabiliyoruz. Onun dışında bunlar radyolojik görüntülemeler. Tabii şimdi bir de işte ağız içi kameralarımız var. Ağız içi dijital ölçü yöntemlerimiz var. Bunlar da artık yaygın. Teknoloji iyi ki var değil mi hocam? Nimetlerinden sonuna kadar faydalanıyoruz diye düşünüyorum şimdi siz bunları sayarken. Var, evet, çok güzel, çok iyi ki var. Çünkü yani biz biraz eski hekimiz. Şimdi panoramik röntgenler olmadığı dönemlerde işte ağızdaki çürüğü görebilmek için ya da açık bir şekilde yani çürük derinleşmeden bizim onu arayüz çürüklerini özellikle tespit edebilme şansımız yoktu. Ama şimdi bir rutin muayenede bütün arayüz çürüklerini görebiliyoruz. Bütün detayları fark edebiliyoruz ve bu şekilde hastaya direkt
yapılması gerekenleri yapıyoruz. Böylelikle hani daha sorunsuz, güzel tedavilerimiz Hem oluyor. hasta için hem de hekim için oldukça konforlu yöntemler her Kesinlikle. şeyden önce. Yani eskiden şeyi anlatırlar, işte o diş miydi, bu diş miydi, işte o çekildi, bu kaldı falan. Arada diye. yanlış dişlerin de gittiği oluyordu Evet, eskiden. bu yok artık çünkü çok net, bariz görebiliyoruz yapılması gereken problemli işlemleri. Bu güzel bir şey bizim için. Peki görüntüleme yöntemleri arasındaki farklar ve benzerlikler nelerdir? Anlattınız ama bir daha bir üstünden geçelim mi? Evet, periapikal dediğimiz küçük görüntülemelerde sadece kesiti, küçük bir kesiti görebiliyoruz. O panoramiklerde daha geniş bir alanı görebiliyoruz. Tomografilerde de üçüncü boyutu da görebiliyoruz. Artık üçüncü boyut hayatımızda her yerde. Hatta 6. boyuta doğru, 8'e doğru ilerliyoruz hocam. Yani bu hızla herhalde adapte olur muyuz bilmiyorum yani umarım. Şeylerimiz bunlar. Tabii bir de şeyler var, radyoloji kısmı var, bir de ağız içi görüntüleme yöntemleri de var. O dijital ölçü alabildiğimiz ve bunları direkt bilgisayara aktarabildiğimiz, işte laboratuvarımıza yansıtabildiğimiz, o eski ölçüleri kullanmadığımız yöntemler de var. Yani iyi ki de var. Ben aslında şeyleri çok seviyorum ya. Bu bilgisayara aktarıldıktan sonra işte öncesi sonrası görüntüleri işlem öncesinden yapabiliyoruz ya. Evet. Bu benim gerçekten çok hoşuma gidiyor. Yani 2022 yılında gerçekten sistem böyle olmalı. Ve bunu aktif olarak hekimlerimiz kullanıyor Türkiye'de. Evet. Ve öncesinden nasıl bir görüntüye sahip olabileceğini, imajını önceden çizebiliyoruz. Hayal edebiliyor. Hayal Evet, edebiliyoruz. kesinlikle. Yani akıllı programlar artık çok gelişti gerçekten. Burada tabii özel, yani tedavilere spesifik görüntüleme yöntemlerinden bahsettik aslında. Hı hı. Mesela hangi tedavi için hangi görüntüleme uygundur? Biraz bundan bahsedelim mi? Evet. Rutin yılda bir kontrole gelen bir hasta için genel bir detaylı muayene etmek için ilk etapta bir panoramik röntgenimizi tercih ediyoruz. Tabii bu lokal bir radyasyon değil mi? Hani evet, generalize bir radyasyonumuz yok. Evet, bir de radyasyonla ilgili en çok sorulan bir soru var. Evet. Çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz. Şimdi eskiden analog sistemler vardı. İşte onlar bir banyo ettirilirdi. İşte elimizde taşırdık işte doktora giderken böyle şeyler, o röntgen cihazları daha analogtu. Analog sistemlerde radyasyon oranı yüksekti. Evet, belli bir doz alıyorduk ama dijitale geçtikten sonra aldığımız radyasyon çok azaldı. Evet, sürekli olarak hekim sürekli röntgen çekerse kendisi daha çok radyasyona maruz kalıyor ama bir rutin kontrol sırasında bir panoramik röntgenden aldığımız radyasyonun oranı bugün televizyon izlerken aldığımız, işte yarım saat sokakta yürürken aldığımız, güneşten ya da şeyden aldığımız radyasyona göre kabul edilebilir bir radyasyon haline geldi. Şey değil, tabii ki bunu sürekli yapmak gerekmiyor. İhtiyaç duyduğunda yapmalıyız ama radyasyon oranımız çok düşük. Zaten bir de bu görüntüleri çekerken biz hastalara vücudun hani diğer bölgelerinde ikinci bir ışın almaması için kıyafetler giydirip bu şekilde diğer vücudu da korumaya çalışıyoruz. Yani en azından ne kadar az o kadar iyi. Korunaklı yöntemler, doğru söylüyorsunuz. Evet, ne kadar az o kadar iyi bizim için. İmplant yapacaksak panoramik ağırlıklı yeterli oluyor ama riskli bölgelerdeysek tomografi tercih ediyoruz. Ettiğimiz dönemler var. Onun dışında işte çok basit bir şey, yani periapikal röntgeni biz daha çok aslında hekimler kendisi için, rehberlik etmesi için kullanıyor. O röntgende bazen tedavi esnasında işte gözle göremediğimiz bir şey var. Onu hemen çok hızlı bir şekilde nereye doğru ilerliyor, ne oluyor kendimize rehberlik etsin diye onu kullanabiliyoruz. Peki hocam, tabii teknolojik sistemleri anlattınız, görüntüleme yöntemlerini anlattınız ama bunlar implantların başarısını etkiliyor mu? Kesinlikle etkiliyor. Yani aslında teknoloji mütemadiyen bizim elimiz kolumuz. Yani
Teknoloji olmasa bizim yapabileceklerimizin de belli bir sınırı var. Kesinlikle etkiliyor. Tomografide direkt nokta atışı, yani implantı nereye uygulayacağımı, kemikten dışarıda mıyım, içeride miyim, implantı en uygun bir pozisyona uygulayabiliyorum. Ve bu şekilde benim yaptığım implantta daha sonra bu böyleymiş, şöyle sıkıntı varmış gibi bir sorunla karşılaşmıyoruz. Yani implantın ağızdaki başarısını en başta planlamada zaten arttırmış oluyoruz. Bu oldukça faydalı bir şey. Yöntem kesin. Tedaviyi de kolaylaştırıyor. Kesinlikle, Sonuçta lokalizasyonu biliyorsunuz. Evet. Nereye ne yapılacağı belli. Planlamayı kolaylaştırıyor. Organizasyonu yani kolaylaştırıyor. Sürprizlerle karşılaşmıyoruz. Yani bütün sürprizleri aslında en başta görmeye çalışıyoruz ki bizim implant planlarken, implant yaparken en önemli şeyimiz en başta planlama yapabilmemiz. Bir de şöyle yaptığımız tedaviler hani 1-2 diş değil, işte 5-6 tane yapılması gereken implant var. İşte bunun üst çeneyle ilişkisini belirlememiz lazım. Hastanın çiğneme konforunu, çiğneme alışkanlığını bilmemiz lazım. Ya da diş sıkma rahatsızlığı var mı, yaşı kaç, bunları belirlememiz lazım. Şimdi bütün bu planlama aşamasında en başta görüntülemeler, o yöntemler bizi inanılmaz rahatlatıyor. İnanılmaz faydalı bir hale geliyor bizim için. O zaman iyi ki teknoloji var diyorum. Evet, her kesinlikle zaman olduğu var. gibi gerçekten her alanda hayatımızı kolaylaştırıyor Kesinlikle. ve bir konfor alanı oluşturuyor. Hem Evet. hekimler için hem de hastalar için. Evet. Peki hocam, çok kıymetli bilgiler verdiniz bugün yine bize. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Ayaklarınıza çok sağlık. teşekkür ederiz. Teşekkür ederim. Evet efendim, 8'de Sağlığın bugünkü konuğu diş hekimi Zuhal Oygur'du. Kendisi bize görüntüleme yöntemleri ve görüntüleme yöntemlerinin implant ve diğer diş tedavileri üzerindeki faydalarından söz etti. Verdiği değerli bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. 8'de Sağlık programımız tüm hızıyla devam ediyor.